Aníos. Suas. Hi. Féach air. Poker face. Nó sin an ghruaig a bhíonn air. Tá sé ag imeacht, nach bhfuil a Dhiarmaid? Mar a dúrt, mhol mé dó smaoineamh air thar an deireadh seachtaine. Is cinneadh mór é. Ní túisce a bheidh fhios agamsa ná beidh fhios agaibhse. Seo mo nóta. Dáiríre? Right Eoin, tá mé fé chumann agat mo chara. Tá an seodóir O'Connor tógtha mar ghiall ina theach féin. Tá an fear a thóg é sáinnithe ag na péas. Scaoileadh cúpla pill air. Tá O'Connor fós istigh leis. Giall? Go hiontach ar fad. Níl gar ar bith iontach faoi, Michael, ok? Seanfhear atá ann, tá an siopa sin aige fad a shaoil. Alex, gabh síos ann, tá's agat cá bhfuil an teach. Tusa fosta a Sheáin. Agus mise? No, tusa, na fónanna. Cuir scairt ar na póilíní, fiosraigh an scéal. Déan iarracht pictiúr O'Connor a fháil. Cormac, In ainneoin an tuairim choitianta, is mise atá fós i gceannas. Ní raibh mise ach. Tá tú ceart. Sin díreach an rud a dhéanfainn féin. Ar fheabhas, ha? Seo an saol. Ní bhaineann sé leis an bpáipéar, Diarmuid. Tá mé an-tógtha leis. Ná ní bhaineann sé leis an airgead, cé nach bhfuilim chomh tógtha céanna leis siúd. Tá dóthain ann domsa. Muna raibh ann ach mise, ach tá páistí agam, i Londain, agus. Ní hé an t-airgead amháin é, ach iadsan. Braithim go mór uaim iad. Bheinn buíoch freagra a fháil uait roimh dheireadh an lae. Ní ultimatum é. Má deireann tú é. Sea, Rob Killan. Yes, I'm aware of it. Right, did he? Seriously? Okay, I'm on the way. Na péas. Caithfidh mé rith. Ar athraíodar a n-intinn? Huh? Bhfuil siad chun tú a chúisiú? An-ghreannmhar. Bhuel, beidh fáilte romhat i gcónaí anseo. Iontach. Bhfuil tú ag seiceáil orainn? Ní go díreach. So, céard tá ag tarlú? Tá cordon timpeall na háite. Tá na póilíní i ndiaidh teagmháil a dhéanamh leis ach taobh amuigh de sin. Mr Killan. That's me. Thanks for coming. I'll probably come this way. Cad é? Ní bheidh mé ach nóiméad. He's been identified locally as a Michael Casey. Turns up on O'Connor's doorstep, holds him at gunpoint. So far, Casey's only demand to speak to you. I do know him. From years back, we met when I first came to Belfast. We have a hostage negotiator on the way, but until he arrives, I need to keep him happy. So, if you don't mind... Fine, I'll, I'll see what I can do. Just talk to him. Tell him there's nothing to worry about. Hello? This is Rob Killan. Well, Rob, fada an lá. Cá bhfuil Cormac? Cormac? Ag fágáil an desk? Níl mise cinnte go bhfuil cosa aige fiú. Ó, tá cosa aige, agus tchífidh tú iad agus é ag siúl isteach i job Rob nuair a imeoidh sé. He wants me to go in. That's out of the question. He'll only talk face to face. And he'll only talk in Irish. Is your negotiator fluent? Rob? Ná bac le féachaint ormsa ach gabh ag obair. Mickey Casey, an fear gunna. No. Look, if he's going to shoot me, he can just as easily shoot me in the head. And I still prefer if you wear it. Look, what's the point? Cad é atá tú a dhéanamh? Mr Killan, I hope you're not doing this just to get a story. This is serious. Oh, I know. But as things stand, I'm your only option. Goidé atá sa mhála? Uisce agus bia. Níor iarr mise a dhath. Cuir síos do lámha in ainm Dé. Bí istigh. Gasta! Ceart go leor. Minic a bhí mé níos fearr ach beidh mé i gceart. Ba chóir dó bheith san ospidéal. Bhuel ní sin m'fhadhbsa. Iadsan amuigh ansin a rinne é. Níor scaoil mise ar chor ar bith. Bhí tusa dom a robáil. Níor scaoil mise thú! Dá ndéarfadh siadsan gur scaoil, beidh scéal éigin acu, mar is gnách. Tusa? Bhrúigh tusa an alarm? Ní dhearna mise aon rud. Bhuel, bhí siad ann agus thosaigh siad ag scaoileadh. Bhí gunna agat! Bhuel, ní raibh mé ach á robáil le friggin pea shooter an raibh? Éist, tóg go bog é. Ná bí ag rá liomsa é a ghlacadh go bog. Mickey, come on. Tá mé ag iarraidh cabhrú leat. Mise a d'iarr tú. An stócach ón deisceart. Minic a shamhlaigh mé thú agus tú sa bhfaopach. Fíor sin. Saol eile, ha? Mise i mo cub reporter agus tusa sna hoibreacha prionta. Cairdeas bunaithe ar cider saoire agus girseacha níos saoire. Fíor sin. Agus chaith tusa siúl abhaile leofa trí chathracha a bhí dodgy go maith. Is ábhar iontais é nár maraíodh muid. Sheasadh tusa an fód. Agus thosódh tusa ag caint shite leofa. Aye, leoga. Chonaic mé d'ainm sa pháipéar. Agus anois tá mé san ábhar arís. Rinne tú roimhe é. Thiocfadh leatsa é a dhéanamh arís. Faigh réitigh do na bastardaí sin amuigh. Micí. Thiocfadh leatsa mé a chur ar an leathanach tosaigh. Níl mórán dabht faoi sin. Abair leofa nach mise a scaoil é. Abair leofa gur set-up a bhí ann. Bíonn siad sa tóir orm i gcónaí. Ní stadann siad. Níl mé ach ag iarraidh, ag iarraidh fáil ar aghaidh le mo shaol. Ach seo an rud a dhéanann siad orm! Scríobh thusa é. Scríobh é. Micí, bhí tú ag robáil. Ní féidir liom. Is féidir! Éist, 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 just tóg réidh. Déan mar a deirim mar sin agus inis an fhírinne. Níl sin deacair, an bhfuil? Nach iriseoir thú? Just scríobh é! Ok, ok, más é sin atá uait, déanfaidh mé mo dhícheall. Ar choinníoll amháin. Níl coinníollacha ag gabháil a bheith ann. Micí, ar mhaithe leat atá mé, just éist liom nóiméad. Mickey Casey. Bhal tusa atá ann. Gabh is faigh amach cé é fhéin. B'fhearr liom fanacht. Tá mé cinnte gurbh fhearr ach tá obair le déanamh agat. Ach. Agus tá mise á rá leat, right? Right. B'fhéidir gur tú is sinsearaí, Cormac, ach nach aisteach gur chugamsa a chuireann sé na texts. Cé bhfuil tusa ag fanacht air? Bhfuil an pictiúr sin agat go fóill? Níl, bhí sé. Bain giota dó. Hi. Bríd Casey. Aye. Ab é Mickey Casey phearsa agat? Mickey? Cad a tharla? An raibh timpiste aige ag an obair? Yeah, ceart go leor. Níl mé ábalta é a chreidbheáil. Chaill sé a phost. 3 seachtaine ó shin. Focal amháin ní dúirt sé. D'fhág sé an teach gach maidin agus tháinig sé ar ais tráthnóna mar ba ghnách leis. Cá háit a raibh sé ag obair? Pacáil feola a bhí sé suas an bóthar. Bhí fuath aige dó ach ní raibh rud ar bith eile ag dul. Éiríonn sé chomh feargach. Thug mé ultimatum dó. Má haiceáiltear uair amháin eile thú, a dúirt mé leis, tá mise ar shiúl. Agus ní ag magadh a bhí mé. Ach níor shíl mé choíche go. Cén sórt amadán é dul isteach ann? De réir sé comhairle orainn, a Diarmuid. Cé chomh fada is atá sé istigh ann anois? Os cionn uair a chloig. Ní maith liom é seo, ní maith liom é seo in aon chor. Ba cheart do dhuine éigin a bhean a chur ar an eolas. All right, all right, gheobhaidh mé uimhir. Cad air a bhí sé ag smaoineamh? Dia atá fhios, agus é ar tí imeacht. Thiocfadh leis é a fhágáil. Seo muid. Go raibh maith agat as sin. Ní aithneoinn agat é fiú. Bhí sé caite, Micí. Ná habair go raibh tú chun ligean dó bás a fháil. Chan mise a scaoil é. Printíseach. Cad é? Ag na hoibrithe priontála, blianta siar. Ní raibh ionam ach printíseach. Is maith leat cuidiú le daoine atá thíos leis, nach maith? Do pháipéar fosta. Bhuel, bhí mise le mo thaobhsa den mhargadh. Antidepressants. Sílim gur stad sé á dtógáil. Níl a fhios agam an fiú iad a chur aige. Ní shílim go n-oibríonn siad chomh gasta sin. Tá an ceart agat. Níl a fhios agam cad atá mé a rá. Sílim go bhfuil tusa de dhíth air anois. Níl seisean de dhíth ormsa. Níl mé ábalta cur suas leis a thuilleadh. Bríd, na páistí. Bhfuil tú ag meas go bhfuil sé ag teacht abhaile? Cad a shíleann tú a dhéanfaidh siad? A rá leis a bheith ina bhuachaill maith agus gan é a dhéanamh arís? No! No. Níl mé ag dul ann. Excuse me. Excuse me. What's going on? Has something happened with Mr. O'Connor? Do you know him? Yes, I'm his cleaner. I'm from the local newspaper and we're looking to see if we can find any of his family. Does he have a wife? Does he have children? Well, there's his daughter Lisa. She lives in Australia, but she's been back visiting. Why? What's happened? Uh, one minute. Cormac! Cormac! Tá seans go bhfuil giall eile sa teach. And I'm telling you, move back. You come any closer and I swear to God, They want to know if you're okay. Iontach. He's fine. No, you can't speak with him. Ná fiú, sweetie. Ó ní raibh, bhí mé tógtha leis. Dáiríre? Sea. Piostal tosaigh a bhí ann ó thús. Ná. Ach chóirigh mé féin é. Rinneadh sin an cloigeann díot gan stró. Ó. Jesus! Creideann sé! Tá sé inchreidte! Dar leis, tá tusa ag déanamh amach go bhfuil mé ar mire! Trap a bhí ann! Rinne siad iarracht mise a scaoileadh ach scaoil siad an seanleaid Matt! Scríobh é sin! Pé rud a déarfaidh tú liom, scríobhfaidh mé más sin atá uait, ach. Ní chuirfidh siad i gcló é. Ach is leat an páipéar, mar abraíonn tusa leofa gur. Ní liomsa é, is mé an t-eagarthóir, agus muna scéal cothrom é, ní phriondálfaidh siad é. Fiú agus do shaol ag brath air? Fiú agus mo shaol ag brath air. Cé sin? Hey, ah. I swear I'll shoot! I'm gonna count to three! Ná déan aon rud seafóideach, Mickey. One! Two! Please, ná scaoil! Tá brón orm. Cé thusa? Goidé atá tú ag déanamh istigh ansin? Coinnigh do lámha san aer! Le do thoil. Bhí mé anseo nuair a tháinig tú. Le do thoil, ná scaoil. Go maith as sin. Deas maith. Ní raibh fhios agam cad a dhéanfainn. Cén dóigh a dtiocfadh liomsa a bheith cinnte nach duine de na péas thú? Ní mé ar chor ar bith. Seo teach mo dhaid. Bhfuil sé ceart go leor? Beidh sé tá. Tá an t-ádh ort nár bhain mise an bloody cloigeann díot. Suigh síos ansin, bhuel. All right. Okay. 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 Agus Rob, just déan é, right? Look, lig dom an scéal a scríobh mo bhealach féin. Ní faoin robáil amháin atá sé ach faoi cad a thug anseo thú go dtí an pointe seo, cad ba chúis leis. Bhfuil tú pósta, Mickey? Bhfuil clann agat? Níl mé ag iarraidh labhairt faoi. Caithfimid labhairt faoi. Ní chaithfimid a dhath a dhéanamh! Fan mar a bhfuil tú. Fadhb ar bith. An bhfuil páistí agatsa? Beirt. Tá mé céasta acu. Abair é. Tá sé seo go dona, Mickey. An-dona. Má tá tusa ag iarraidh do scéal a chur trasna i gceart, labhair liom. Le do thoil. Nach bhfuil sé ait an bealach a athraíonn do shaol ar iompú do bhoise? Má thagann sé slán. Nuair a thiocfaidh. Nuair a thiocfaidh. Goidé atá ag dul a tarlú má imíonn sé? Thar n-ais go Sasana? Aye. Ah, tuigim. The King is dead, long live the King. Bhí sé de cheart agat an jab a thairiscint domhsa sa chéad áit. Mise ba shinsearaí. Cormac, is tusa cnámh droma. Ná bac leis an cnámh droma shite sin, Diarmuid. All right, b'fhéidir nár láimhseálas go rómhaith é, ach thapaigh mé an deis. Bhí dhá rogha agam, athrú cuimsitheach a dhéanamh nó dul faoi, agus táimid fós anso. Agus ós ag caint air atáimid, níl ach uair a chloig againn chun an páipéar a chur chuig na clódóirí, nó caillfimid slat na seachtaine seo. Seo linn. Níl fhios agam. Beidh achan duine ag rá gur bómán mé. Ní bheidh. Léiríonn sé thú mar fhear a bhfuil grá aige dá bhean is dá chlann agus atá sásta aon rud a dhéanamh chun iad a chothú. Níor tháinig sí. Caithfidh go bhfuil an scéal cloiste aici fán am seo. Má tá siad chun é seo a phriondáil, teastaíonn sé anois. Bhfuil fhios ag Rob? Bhfuil fhios ag Rob cad é? Go bhfuileann tú i ngrá leis. Aye, Janine. Spot on. Feicim an tslí go bhféachann tú air agus eisean ortsa. Bíonn an chraic againn, sin é like. Ná diúltaigh don ghrá, Alex. Bímse de shíor ag titim i ngrá. Ceithre fháinne gealltanais agus colscaradh curtha díom agam. Tá cur amach agam ar na cúrsaí seo. So má tá rud éigin ann, tapaigh an deis, nó beidh brón ort. Says agus Dermot? Bainimid craiceann. Tá áiféala orm gur chuir mé an ceist. An rud a dúras faoin deis a thapú? Tá an chuma air go mbeidh ort fanacht tamall eile. Má chuirimid ar an leathanach tosaigh, ligfidh sé amach na gialla. Gialla? So tá níos mó ná duine amháin ann? Beirt. Scéal maith é. Ach chan don leathanach tosaigh. Cad tá i gceist agat? Gné-alt atá ann. Faisnéis chúlra uilig. Gialla, léigear, robáil armtha, sin ba chóir a bheith ar an leathanach tosaigh. Cén scéal a chuirfeadh Rob air? The guy with the gun, he used to work with Rob years ago. He's just lost his job. He's married with kids, but his wife won't come down. You'd think that at a time like this, no matter what, your wife would stand by you. It's good that you're here. Of course I'm here. It'll be okay. How's it going in there? It was going fine. Cad é seo? Chan seo an rud a shocraigh muid. Thugas foláireamh duit. Rinne sí díreach an rud a dhéanfainn féin. Agus thug mise foláireamh duitse. Tá an scéal ann, ar leathanach 3. Ní raibh siad ábalta é a chur ar an leathanach tosaigh. Amharc air. Gialla tógtha ag fear armáilte. Siopadóir scaoilte. Bhain tú an scéal uilig asam agus ansin screwáil tú mé! No, Mickey. Tá sé thart. Níl tú chun muid a mharú. Ó, nach bhfuil? Ar mhaith leat a fháil amach? Seo leat, Lisa. Imeoimid. Má bhogann sibh orlach amháin eile. Tar linn, Mickey. Buíochas le Dia. Go! Oh shit. Oh, tá sé ceart go leor. There's no need. He's not, he's not a... Rob! An bhfuil m'fhear céile anseo? Ar thóg sibh é? Caithfidh mé labhairt leis. She holds a phantom, she kisses and she hugs him. And I am not averse to how she loves him. Why must I live and walk unloved as what I am? A wolf among wolves and not as a man. Among.